Aallakaatitap immikkoortuisa siullianni Højesteretimut suliassanngortitseqqinnerup killiffia pillugu sammivarput. Nuutsitaasimasullu ilaat unikkaartillatsiarlugu. Uani aallakaatitami oqaloqatissagut sammisassagullu assigiinngillat. Hingitartoq 53-imi siulittaasoq ilaasortaqarneq aningaasaateqarfiliornerlu pillugit oqaloqatigissavarput. Qaanaaminngaanniit Uummannamut qimusserneq malinnaaffigiutigalugu pinngitsaalisaallutik nuutsitaasimasut ilaat Palikka Jensen oqaluttuartissavarput. Qimussiussisorisagullu unikkaassaaleqinnguanngitsut aamma apersortarumaarlugit. Qimussimik ingerlaarnissaq sivisunerpaamik ulluni marlunni sivisussuseqassangatinneqarpoq. Ullunili kingullerni nittaataqattaarmat aput aqiliulersimavoq qimussimillu ingerlaffigiuminaassisimalluni. Qimussimik ingerlaarfissarput 200 kilometerit missiliorlugit isorartussuseqarpoq. Sermersuup tassa Itullersuup qooruatigut tassarnikkut ingerlaarnerput nangissavarput. Tassarneq imaaliallaannaq qamutinik qaqisassaanngimmat qimussiussisut tulleriiaarlutik qimmitik nassataralugu qamutinik qummukaassueqqaarput. Qimusseqataasunullu issiaannarfiunngimmat tassarnikkut kameqarluni majuarneq kiagunnartukasiuvoq. Ataguli kingumut qivialaariarta. Palikka Jensen 1931-mi Siorapaluup kangiani Appalasuumi inunngortoq ilaquttani ilagalugit pingasunik ukioqarluni Uummannamut nuussimasoq oqarpoq 1953-imi pinngitsaalisaallutik nuutsitaagamik ilaqutariiaat arlallit avissaarnerannik kinguneqarsimasoq. Nuutsitaasullu illussaqannginnamik toqqini najugaqaqqaartariaqarsimasut. Tassa ataatsimut tamarratta aullanngilluta qimummik uagut peqateqqagut arlalitsianngillat. Qassinik qimummik. Ileqimagarlu ilaat aallareersimaartukkali ilaallu kingulliullutik. Ilaquttagut tassanngaannaq agguarlugit, tassanngaannaq aallakaatitut tuaviorlugit. lussapinngitsoorata aallaajaratta Hikerruapiarta alinnanngortumik maajimi taamanikkut. Tassa tamaanga luggatsinni ihervigeqanngitsoruuvugut tupiinnarmiittugut tassa. Tupiinnarmut tassa anilluta aneqqavugut peraanngiit tamakkaat tamaasa peraat qanoq ilissagalaarpata, napparmalissagalaarpata hunami atortussaqarata nuutitaaqqavugut. Illumi ihervigeqanngitsoruuvugut. Tamakkaat tassa peraaqutitooqqat kiisa tamakkaat qanoq uanga ataasinngioq taanna ataatsimik ukiulik amaarlugu. Taamannga tassa taama nuutitaaqqavugut. Qimuggiinnarmi tassa. Palikka, taamanikkut aalajangiunneqarmat nuunnissarsi, aamma misigissutsitigut attorneqaatigisimassuarsi, tamatuma nalaani misigissutsitigut qanoq akunnissinni tiguisiuk? Uanga Aggerua ilaquttakka tassa taamani najungusaarigut ilaquttagut uumalu uangalu angajoqqaakka. Tamaasa allamut anngorluta tamaanga pinikuugatta. Taakanngaanniit aallaleratta uanga angajoqqaakka qimarlugit ilaquttakka qatanngutikka. Uuma aatsaat ingerlaqatigilaarigut ukua Qaanaamut pigamik uagut qikertarami. Kiisa oqinngitsoruuvoq aatsaat nunaqarfik taamanersaaq najugaq. Qimalerlugu oqinngitsoruuvoq. Nunaqarfitoqaq. Ajornartorpakka, allatut ajornartumik tassa oqarfigineqaratta ikiorneqajunngitsugut piumanngikkutta, ikiorneqarnissarput tassa pillugu illutaqanngitsumut nuussinnariaqanngitsoruugatta illutaanngikkutta iserfissaqanngitsoruuvugut. Tassa tupermiiginnarlugu peqqavugut. Septembarimi kisianni tassa uagut illuggatsinni iseqqamavugut. Kiisa oqinngitsoq ilaquttassanngaaneq alarlugit, qimarlugit takulertornerlu ajornarsillutik. Arlaatigut inuttut uumisunnermik, soorlu Amerikkarmiunut imaluunniit qallunaanut uumisunnermik kinguneqarsimava aamma? Ajuussaarnaq tassa uanga uumisunnermik imaaqqaaq peqanngikkalaarlunga kisianni misigimassusikkut. Soorunami misigimassusikkut attorneqaateeqqagiga. Attorneqaataaqqasoq kinakkunnut tamanut. Taamaattoq, taamaattoq. Uumisunnermik uanga nalugalaarlugu kisianni tassa. Misigimassusikkut taanna attugaaneq, taanna uanga misigimaqattariga. Itullersuarmut aatsaat appakaateruttorpugut, aatsaannguaq kiaguttorujussuugut tassa qummukarniarsarigatta. Massakkut tiitoreerutta qummut aallaqqittussaassuugut, tassami aatsaat appakaateruttoratta suli pikani qummukajaaqarmat kiaguttariaqassagunarpugut. Kisianni tassa piniartut oqarput qummut qaqigutta tassa sivinganeq taanna qaangerutsigu, tamatta ingilluta qimussersinnaassasugut. Itullersuakkut perlussiorluta qummukajakkooreeratta tamatumuuna ammukajakkoorluta unnuiffissatta tungaanut aallaannaqaagut. Illuarannguaq tikikkujarput unnugu unnuiffissarput. Ullaaq Qaanaaminngaanniit aqqarnut missaanni aallaratta massakkut Unnuap Qeqqata qeqqariartortoq illuaqqamut tikippugut. Taamaasilluta akunnerit 13-it maanga ingerlaarpugut. Maanngaanniit, illuaqqaminngaanniit Morujusamut aqagu ingerlaartussaavugut, naatsorsuutigineqarporlu 4 tiimit missaanik ingerlaarnissarput. Tassa ingerlaassasugut. Det er dit nye hjem. Det er nyt hjem. Dejligt hus. Hvad siger du? Jeg siger, det er et dejligt hus. Det er det. Det hedder Vi stjæler mere, et to komfort moderne. Det er sådan en rigtig fransk chalet. Hvad med dagens underdrivelse? Nå. Det er, altså, de siger på engelsk, "It's not much, but it's home." Iterlassuup illuaraanniit Morujusap tungaanut ingerlaarfissarput ajorpallaarnavianngitsoq qimussiussisoq oqarpoq. Aqqutissiarput naammattoqarpoq kisianni naammattutut oqaaseqartaraat. Ikua kisianni aamma ila putsinniulaarnilu piukkalarpoq. Ingerlalluarnissarput naatsorsuutigaarput. Oqaluttuaqattaanneq nuannersuuvoq ingammik tupermi illuaqqamiluunniit unnuisussanngorluni. Qaangaaq Nielsen ataasiaannarani nannunniarsimasoq atagu unikkaartilaariartigu. Tassa pissanganartorujussuusarput nanorsilluni nannut ilai, nannut assigiinngitsorujussuusaramik. Ilai qimmersaqaraluarlutik ingerlaniaannartaramik. Immami tikitsiniaannartaramik. Qimmit ikitsillutik nanoq ingerlaannartarami qimminik iluamik pineqanngikkaangami. Imaluunniit iluliartaqanngikkaangat, imaluunniit maneraagaangat qimmit ikikkaangata ingerlaniarsarisarami tikitsiniarsaraluni uninngavissamini. Taanna nanoq maneqqamiikkami erseraanganni aallaqqittarami takuleraangaminga. Tassa pissanganaqutigisarami taanna. Qujanartumik maniilaanunnguit tikeriaramigit unissimasoq. Taamaalillunga tassa tassani pisarivara. Taava pisarigakku soorunami una savia atorlugu pilappat? Suu tassa, nanoq qimminik unitsikkaangat, qimmit uninngasoq tikikkaangatsigu qimmit uninngatikkaat, qimmit tamaasa pituutai kiperiarlugit, taanna nannut qimminut persarisittarparput. Tassa, nutaqqat ilinniartinniarsaralugit qanoq utoqqartamik nanulerisarnerat. Tassa taamaattumik allatut ilinniartarpaat. Sivisulaartumik uummatillugu tassani nannerisittarpagut. Tassa nuannertarami nannerisut pissanganartorujussuusarlutillu. Nanoq imminut illersortorsuusarami qimmit akeraarisorsuugamikkit ilaa. Assorsuaq imminnut sammerulaarlutik nuannertaqaaq. Tassa una, ja, savik soorunami atorpara aamma taamani. Qanoq sivisutigisumik pilappiuk? Immaqa en time missaani, en time missaani pilappara. Pisarisaq qanoq angitigiva? Arnamik anneruvoq. Arnamik annerulaartoq pisarivara. Moriusaq tikiinnaqaarput, nalunaaqutaq 10 missaani maanga apuuppugut. Moriusami sila alianaattorsuuvoq tikikkiartornitsinni persiartaraluarluni massakkut seqinnerluni qulisimalaannguarpoq. Unnuaqeqqata qeqqata missaani Moriusaminngaanniit Uummannamut, tassa Uummannatoqqamut qimusserluta ingerlaassuugut. Tassalu naatsorsuutigineqarpoq immaqa 6 tiimit ingerlaassalluta. Qimussernermiit Ingitaq 53-ip assigiinngitsunik suliniuteqarneranut atagu ikaarsaalaariarta. Pinngitsaalisaallutik nuutsitaasimasut taakkulu kinguaavi ikiorserumallugit aningaasaateqarfissamik pilersitsinissaq maanna Ingitaq 53-imit sulissutigineqaleruttorpoq. Tassa ukua eqqarsaatigineruagut ataatsimoortumik tapiissutigilaarput taakkua immikkut aaqqissornissaat taanna fondi atorlugu suliarineqartarnissaat tassani siunartaavoq. Kisianni tassa qaammat ataaseq sioqqullugu Højesteretip inernissaanut taanna fondi naammasserissuuvoq. Taava taassuma fondi tassami ila kinguaariinut tunngasuni ullumikkumut inuusussiunissami taakkua uagut pissarsiagut aningaasat atorlugit ingerlanneqartussaaniartussaapput siunissami. Aningaasaateqarfimmut atsiunneqartussaq tukummeq immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Tassa uagut taakkua nuunnitsinnut utoqqartarisagut taamanikkut atugarliorsimaqaat, taava taanna uanga atsiunnissaa siunnersuutigisimavara utoqqaat siullerpaartaat nuunnerup nalerpiaani toqukkut qimagupput illussanik utaqqillugu tupinnannguamiilluni taanna utoqqarsuit ilaat tassa ajuusaarnaraluartumik illussaminut isertarnani suli tassa anerningerpoq. Taanna uagut eqqaaniarlugu aamma ataqqillugulu taanna fondi taamatut taassuma atiani ateqarnissaa kissaatigisimavarput. Ingitaq 53-imi ilaasortat tapersersuisullu 466 missaaniipput, taakkunanngalu pinngitsaalisaallutik nuutsitaasimasut 90-ingajaallutik. Ingitaq 53-imi ilaasortat ikiliartornerat arlalinnik pissuteqartoq Ingitaq 53-imi siulittaasoq oqarpoq. Tassa utoqqaliartornerminni toqusarput taakkua uagut aamma angajoqqaatitut utoqqaassillit ikittuaraannguupput massakkut taakkua. Taavalu uagut utoqqasaanngulerpugut massakkut. Taanna ima utoqqalillutik toqusartut taamaasillutik tassa ikiliartorusaarput taakkua. Qaanaami ataatsimiisitsisoqarmat malunnarpoq ilaasortaannaat takkussimasut. Hingitartoq 53-imi ilaasortaanngikkaluanik tapersersuisoqarnissaq arlaatigut aqqutissiuunniarpisiuk? Tassa taanna ammatipparput aallarteqqaarattali ilisimatitsinikuuvugut, tapersersuisutut aamma ilaasortaasoqarsinnaavoq. Ilaasortaat taakkua aalajangersimasussami takkuttarput, kisianni piffissaq massakkut eqqornarlioratsigu tassa qaammarnerani upernalerneranilu katersoruminaallisarami inuit tamanut tamaanga aallakaagaangamik. Taannartaa malugivarput. Inughuit 1953-imi pinngitsaalisaallutik nuutsitaaneraninngaanniit 2003-mi ukiut 50-it qaangiussimalissapput, tamannalu aamma malunnartinniarneqarpoq. Soorlu inuit atuakkiorsinnaapput nuutsitaanermut tunngasunik, misigisimasaminut tunngasunik imaluunniit immaqa qalipaasinnaapput allatigulluunniit imaasillugit aamma arlaatigut inuit namminneq suliaannik eqqaassutissami sanasoqarnissaa aamma siunnersuut sioqqullugu saqqummiuttarparput aammalu soorlu tallat, soorlu erinnarlugit nammineq aamma suliarineqarnissaa taanna kaammattuutigivarput taamanikkut ukiut 50-inngorlugit nalliuttorsiornissatsinnut. Moriusaminngaanniit Uummannap qaqqaa ungasiunnaaratsigu uninngallatsiarsinnarluta sikukkut uiarteraluta Uummannap tungaanut aallaannaqaagut, sunaaffami putsinnerit aqqusaartarniaratsigit. Qimusserneq tassa inuuneq. Mannalumi isikkivik? Tassami suna tamaat malinnaaffigaarput ila, misigissutsit tamaasa atorlugit assorujussuaq. Sorpassuarnik eqqarsarnartoqartarpoq. Aamma qimussernitsinnut peqqutaasut ila eqqarsaatigalugu. Iterlassuup illuaraaniit Moriusaq aqqusaarsinnarlugu Uummannamut apuukkatta pilersaarutit malillugit Uummannap iliveqarfiata eqqaani pinngitsaalisaallutik nuutsitaasimasut eqqaaniarlugit eqqaassutissiisoqarpoq kransiliisoqarlunilu. Maaniittut tamaasa Quttavigerusuppakka. Nuannersumik qimusseqatigiissimanitsinniit qujanarujussuaq. Puiunaattumik, Qaanaamik, maanga qimussernitsinnut eqqaamajuartassuatsigit. Kiisalu maani Pituffimmi kalaallit qallunaallu sulisut qujanarujussuaq maani najuukkumasinnaagassi. Maanna ICC-p Hingitak 53-illu aaqqissuussaaneq qimussimik Qaanaamik maanga ingerlaarsimavugut inuiaqatigiit ilaatigut eqqaasikkumallugit Danmarkimi landsretimi 1999-imi aalajangerneqarsimammat inughuit 1953-imi pinngitsaasaallutik maani ilumut nuutitaasimasut. Taannalu suliaq, suli aamma ingerlaqqittussaavoq. Taannalu naalagaaffiup suliassamik ingerlatseqqinniarnermi aamma nuutitaasimaneq taamatut ilumut pisimasoq akuersaarsimavaa. Maanna Højesteretimi suliarineqassaaq taarsiissuteqarnissamut tunngasortaa, nunamik annaasaqarnermut tunngasoq kiisalu aamma piniarfimmik annaasaqarnermut tunngasortaa. Taavalu maanimiunut tamarhaanginut qallunaanut kalaallinut maanimiunullu una piumahariariga eqqaassutissagaa tassannga kuuliigarput. Siunissami paarilluarneqassaaq tamarhaanginninngaanniit piumahariariga. Immikkut akuliunnaveersaarnissaq taanna immaqa aallaqqaataaninngaanniit allanut pulaterpallaarnani taanna suliarineqarnissaa malittarisassiuunikuuarput. Aalajangersimavissumik tassani piumasaqarpugut. Aamma politikkimut akuliutissanngilagut kisianni taamaallaat uagut piumasagut tassani tunngavigalugit taanna suliaq ingerlanneqassaaq. Politikerimik ilissinnut tapersersuinera qanoq ippa? Massakkut piffissaq una kingullerpaaq eqqarsaatigissagutsigu qimussernerput amerliartorput paasinnittut massakkut. Arlariupput nutaamik uagutsinnut tapersiillutik saqqummiussaqartut. Uanga isumaqarpunga assorujussuaq nuannersumik saaffiginnittarnera ullumikkumut maaniilerattali malugivara taanna tuppallaallannartorujussuuvoq, soorlu malinnaaffigineqarnerput tassani mikisuunani assorujussuaq annertuvoq, taamatut immaqa oqaatigisariaqarpoq. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq oqarpoq paasititsiniaanerunissaq nammineq sulissutigissamaarlugu. Folketingimut atatillugu tassa ingerlateqqissavara suliara. Imatut nikerujussuarnavianngilaq aamma tunngaviga taanna aamma siunertara taanna allanngornavianngilaq, tassa ikiorusuppakka taavani sapinngisara naapertorlugu. Soorunami nalunngilarput eqqartuussivimmik tunniussinikuusaq taanna akuleriffigisassanngilara. Kisianni aqqutaani nassuiaatissarpassuit qallunaat immaqa nalusaat, ilaatigut Danmarkimi naalakkersuisut nalusaat neriuppunga aamma saqqummiussinnaallugit statsminister. Soorlu? Tassa ilisimaneqarpiannginnami sooruna taamaaliortut, sooruna eqqartuussivimmik tunniussat, naalagaaffik sooruna eqqartuussivimmik tunniukkat. Tunuliaqutaat aammalu misigissutsinnut tunngasut inunnut taava inughuarnut tunngasut neriuppunga uanga nassuiarnerusinnaallugit massakkut taavaneereernitsinni. Taavalu utaqqissavarput eqqartuussiviup naammassinissaa, taava taamanikkornissamut aalajangierumaarpugut qanoq ingerlaqqissinerlugu. Soorunami avammut innuttaasunut paasiniaasinnaavugut nassuiarlugu taanna qallunaanut kalaaleqatitsinnut sunaana pineqartoq, sooruna taamaaliortoq, sunaana anguniaraat, taamani qanoq pisoqarpa. Nalunngilarput inuusuttorpassuusoq immaqa oqaluttuarisaanermi ilisimasaqarpianngitsoq aamma nassuiartariaqarpoq taakkununnga sunaana pineqartoq. Naalakkersuisut taanna attussanngilaq aamma uanga Folketingitut attorunnanngilara taanna eqqartuussivimmi ingerlasoq. Aatsaat naammassippata takoriarlugu qanoq aalajangiinersoq taava politikkikkut qanoq iliuuseqarsinnaagaluarpoq. Taakku kinguaanngaat iluamik ingerlallutik pilersinneqarnissaat tamanna atujagaat uatsinninngaanniit kingornullugu. Kisianni tassa uagut tassanngakkut eqqarsalersualaaraangatta qanoq pianerluta. Suli tassa ingerlangusaartukkalaaq taama neriullunga inuitta maani kingugaatta qanoq inuunissaat kissaateqattariaq nuannersumik ingerlanissaa taakkua tamakku pisunngorpata. Aammalu, en, to, tre. Ullut pingajussaat apuutileqaagut. Aamma. Dejligt.